Somebody continue. N na brother, arrière. Komi ŋa a fo ɲaameŋ de, n ko i ye arrière. Ɲiŋ musoo i be a ɲini la le, fo i taa kaburoo kono, niŋ Ala maŋ manta beŋ, i te a soto la. Because i be Afrika le. Saayiŋ diŋ waafoo le be keriŋ. Puru bii musoo ye futuwo baŋ, kaatuŋ ko i buloo le yonfata wersemaa la karoo la, wo sooneyaata. Puru niŋ a kuntuta a maŋ tafu, ɲoo saboo keta futuwo kono, family ye dimmusoo taa jee to. Wo sooneyaata. I niŋ dimmusoo, i niŋ i la musoo faŋ ka sonka le faŋ. Family dantaŋ ne faŋ ka i domandiŋ. Bari wo fanaŋ kana jatendi. Nuŋ to family niŋ i diŋo la futuwo faŋo dunta ɲoo to, wolu buka suutoo sii noo, i ka a dadaa le forcer. A ye rather faa wo futuwo kono, bari ka finti wo kumandi. Saayiŋ jamaani futuwo be wo le ɲaa. I niŋ i la musoo ye sonka, woy, family ka tara stand by teŋ ne puru ka i dimmusoo lokoti ka a bondi jee. Futuu te baraka la, a bee be baŋ na le, because moo fuuriŋolu, wolu le ka i diŋolu niilaa saayiŋ. A be koleyaa la baake puru suu kono siilaa, a ye musu kendoo soto, ate lafita miŋ na. Because moo wo moo i lafita miŋ na i ka wo loŋ ne. Doolu bi jee i taata i niŋ musoo futuu doroŋ, i ye a loŋ faŋ suturoo kaŋ doroŋ. Bari niŋ i ye a korosi baake a sisoo kono, a ye musoo miŋ futuu, wo nte a la type ti, ate la karoo la, wo nte a la wish ti. Bari ŋa wo sembendi muntoo le, niŋ Ala ye i niŋ miŋ karoo safee. Moo doolu bi jee futuuta musoo doo le, woto i niŋ kewo doo le futuuta. Wallahi. I ye a sembendi Ala la doroŋ, a labaŋo. Bari ite lafita moo miŋ siifaa futuu ɲooyaa la, i lafita wo soto la bii jamaaniŋ, kuu fula lemu. Kodoo le be tara la i bulu, woto i tara tubaabuduu. Kodoo, wo le be tara la i bulu, woto i tara tubaabuduu. Ite miŋ be suwo kono, i lafita musu kaari futuu ɲooyaa la, a ka i la sotoo le kisikisi foloo de. I la background, a ka wo le kisikisi de. A maŋ ke wuluu ɲaa ti de. I la background, i la financial. Family doolu be jee puru ka i diŋo waafi, i ka a ke technique le la. Family ka i la problemoo bula fudoo kono le, i ye a siti, i ye a paak. I ye sotolaalu batu, kodoo be minnu bulu. Bii suu kono maalaŋo ka naa, a ko a lafita dindiŋo la. I ko a ko a lafita a futuu la. Dindiŋo ye a jiibee, a ye a jiibee, a ye a jiibee. Niŋ dindiŋo lafita a la, a taata a fo family ko n niŋ moo le benta, n lafita miŋ na. Family ka a fo le ko a samba naŋ. Niŋ i ye wo kendiŋo ɲiŋ samba naŋ, kendiŋo ye a faŋ introduce, woto i ye a la kuwo ɲininkaa, jumaa le diŋ mu, a be muntoo le. Family, i ka connectionolu soto kaabiiloolu kaŋ ne, bankoo kaŋ ne, a tonkoŋ naanoo bee. Moo kaari le ko a lafita n diŋo la, jumaa le mu a ti. Bari niŋ family ye a loŋ ko i la kee la sotoo maŋ baŋ baŋ baake, woto ɲiŋ mu fuwaari koridaa le ti. I ka dindiŋo corrupt le puru a ye time waste domondiŋ. Bari niŋ i ye diŋo ɲiŋ corrupt ka a la time waste, dimmusoo ɲiŋ, i batu maalaŋ fuuriŋo ye naa wo wulaaroo ɲiŋ kono, woto wo luŋo ɲiŋ faŋ kono, woto a saamoo ɲiŋ, a be wo dimmusoo samba la le. Because muŋ ne mu, niŋ i be maalaŋo fanaa dookundi la, maalaŋ jamaa wo le ye soto. I ka tara diŋo futuu kuwo to le faŋ, dimmusoo de, i ye Afrika je, musoo, i ka a je Afrika de be jaŋ de. I ye lafi ka a futuu. Family ye a loŋ ko kat, ɲiŋ kendiŋo miŋ lafita ka n na musoo fuluu, kendiŋ foloo ɲiŋ wo be jaŋ ne. Bari doo le fanaŋ naata, i ko wo be tubaabuduu le, wo be muntoo le, a be Europe karoo doolu la. Woto a be Amerika maafaŋo le. Ok. I ye diŋo ɲiŋ ɲori jee to. Woto family ka je i la contributionoo, kisikisiroo la karoo la, i ka wo laa ɲiŋ tubaabudunkoo le kaŋ baake. Hani a ye a tara a maŋ baraka, i si a barakandi. Hani a ye a tara wo tubaabudunkoo faŋo, i maŋ a loŋ ne fereŋ. Bari i si moo dantaŋ ɲininkaa, niŋ mistakeoo sotota, kiliŋ be koɲoo kaŋ jee de, miŋ ka ɲiŋ maalaŋo loŋ ne. Through by wo moo ɲiŋ, i be a fo la, ɲiŋ wo de a ka a ye a loŋ ne. Muŋ moo le mu, moo kendoo le mu a ti. Hani a ye a tara itolu le ɲanta a kisikisi la ka a loŋ, i te wo ke la de. Bari tuma la miŋ na sababundiŋ kiliŋ fintita miŋ ka a ye wo maalaŋo loŋ. So i be loo la wo sababoo le kooma, ka wo maalaŋo ɲiŋ koomoo sembentuyaa ko ŋa a moyi le ko moo kendoo le mu a ti. Anduŋ wo ye a tara suu kono maalaŋo miŋ bi jee, wo ye wo loŋ ne kat ka tambi ɲiŋ maalaŋo ti. Niŋ i lafita ka wo la family loŋ, i be telefonoo le cika la, i niŋ i ye appointmentoo set. Niŋ i lafita ka wo la family loŋ, moo le be jee, kiliŋ, fula, saba, a tambita moo luulu ti, miŋ ye wo la family loŋ. Niŋ a ye a tara i lafita wo la family loŋ na, i si wuli siŋo la, ka taa ka wo la family meet, woto wo la family ye i meet. I ye wo dulaa koleyandi le, bari maalaŋ fuuriŋo ka tara jaŋ a lafita musoo la. I maŋ wo maalaŋ wuluu ɲaa loŋ, i maŋ a loŋ a bota muntoo le. I ye diŋo cika i ye a dii a la. But niŋ maalaŋo fanaŋ naata musu ɲinoo la, a ka 100 eurolu minnu dii, kuru soŋolu minnu dii baamaa la, credit soŋolu, telefonoo kii. Niŋ i ye wo je rek, i ka a je le family sondomoo kono negative miŋ bee bi jee, ko i ɲanta soboo soto la hadamadiŋo bee le, kee kundaa bee. Maalaŋo ka wo kuu niŋ kodoo le la. Because niŋ family jarabita baake, niŋ maalaŋo ye i tip kodoo la, you blind. Wolu le ka taa i diŋolu waafi. Niŋ i ka i diŋo waafi, i ka a waafi niŋ technique le la. Wo be ɲaadii le? Technically, i ka maalaŋo dookundi wo le la. I ka fudoo le taa, i ye family problemoo bee ke jee, i ye a pack. Wo ye maalaŋ jamaa le soto. Family problemoolu ke jee, i ye a pack. I ye maalaŋ batu miŋ ye a loŋ ko wo le fisiyaata itolu ti. Bayiri i ko niŋ i be i diŋo dii la moo la, a dii moo la miŋ fisiyaata ate ti. Kana i diŋo dii moo la ate fisiyaata miŋ ti. Saayiŋ futuwo ka business le. Dimmusu wuluwo nafaa be a la le saayiŋ. Wo mu jooraŋ baa kende baa le ti, miŋ ye a loŋ ko dala se ke millionnaire ti i maŋ taama. Maalaŋo ka naa le, a ye dimmusoo futuu. Futuwo ye taa fo ɲaato domandiŋ rek, i ye a je baamaa, woto faamaa, woto buroodaalu, woto baadiŋolu, musoo baadiŋolu, woto a baamaa, woto a faamaa. A ka problemoo domaŋ domaŋ bondi ka a dii maalaŋo la. Bari ite le ye a diŋo futuu, so ite te arrière noo la. So ite bi taa malu la le. So i ka wo problemoo domaŋ domaŋ naati wo le la ka a ɲapi maalaŋo kaŋ. Maalaŋo be bataariŋ wo dulaa. Waati doo faŋ i ka a ɲapi dimmusoo le kaŋ. Because niŋ dimmusoo problemoo faata a bulu, a be maalaŋo kalamutandi la le. Anduŋ maalaŋo be a je la a dimmusoo to le ko family be n na musoo batandi kaŋ. So ite buka i la musoo tuu noo jee. Niŋ i la musoo maŋ suuta siinoobaliyaa, ite fanaŋ buka suuta siinoobaliyaa. Niŋ i la musoo siinoota luŋo miŋ na, i ka siinoo le, niŋ a maŋ siinoo, i buka siinoo. Wo le be keeriŋ. Niŋ i ye dimmusoo futuu, i ka a sapi wo le kaŋ puru ite ye pain feel. Anduŋ waatoo doo bori indirect le ka garaawo dii na direction, direct. Maalaŋ doolu taata i faŋ ɲuu ka wo futuu siifaalu le kono, i taata wo diŋ siifaalu le futuu. I ye musoo futuu, a baamaa ka i batandi kodi kuwo la. A faamaa ka i batandi kodi kuwo la. A baadiŋolu ka ɲoo saabaŋ i la karoo la. Waati doo i ka a ɲapi ate le kaŋ. I nimisata. Muŋ na n na ɲiŋ diŋ siifaa futuu? I nimisata. Muŋ na n taata n faŋ joloŋ ɲiŋ koridaa siifaa le kono? Niŋ ali be musoolu futuu la, ali i korosi kendeke. Family doolu jarabita le. Wolu jarabita le. Ite ko musu kaari ɲiiɲaata le, a barakata le, a beteyaata le. Kee wo kee ka lafi musu barakariŋo la, musu beteyaariŋo, musu ɲiiɲaariŋo. Bari muŋ ne ye a tinna ite ye ate tara jee? Fo ite maŋ a loŋ ko kee jamaa le jaarata jee? Bari i ye a je le ko moo kewolu sotoo te i bulu. I maŋ kuumaa, woto kewolu wala versement a maŋ ɲikiŋ baake. So ite naata tumoo miŋ na, i kibirita, i performta tumoo miŋ na, i ye a ɲuuke ite buloo kono. Bari musoo beteyaata. Muŋ na ite ye a tara jee? Fo ite maŋ a loŋ ko kee jamaa le ye i saabaŋ jee, i ye wolu nakari. I naata i ye a dii ite la, i ka i siifaalu le batu, wo le ye a tinna pression ɲiŋ be i faa kaŋ konoto jee. Because muŋ ne mu, waati doo le i ka a je le faŋ niŋ musoo semboo faŋo. Misaali fee, i niŋ musoo be futuwo kono. I ka kumoo doo fo a ka i jaabi. I si a loŋ ko family be a korob kaŋ ne. Because family ye a kalamuta le ko a banta ite bulu le. Woto family ye a kalamuta le ko ite buka a verser baake. Family startta ka musoo soto ko i kee kuwaa to de. Ɲiŋ kee siifaa le, kana soŋ a ye konomaa wo ɲaama de. I la keemaa la kuwo nte buka a fenke baake. Because ɲiŋ, saayiŋ nte maŋ ɲiŋ onda, ɲiŋ na problemoo le siyaata, a la problemoo le siyaata. Ite neŋ ka tu problemoo miŋ na ɲiŋ buŋ kono teŋ de. I ye a loŋ ite le ɲiŋ kewo samba naŋ, ntolu maŋ ɲiŋ loŋ, ntolu duŋ be futuu ko. I ye i fani, family ye i wuluu. Haboo niŋ jaraboo le mu. Ite niŋ i la musoo ye duŋ ɲoo la. I ka taa fo ko haa, ite le ɲiŋ kewo samba naŋ. Ntolu fanaŋ ŋa futuwo siti. Ite le ko i lafita le, ite le bi jee. Ɲiŋ kee siifaalu de, i ye a loŋ ntolu te feŋ fo noo, ite le mu. Kunuŋ, janniŋ futuwo ka siti, i la beteyaa niŋ i la kendeyaa, they were enjoying it. I be a enjoy kaŋ ne. Bari billaahi wallaahi tallaahi, niŋ i niŋ i la musoo dunta ɲoo la, a ka a fo a baamaa ɲoolu ye le, a ka a fo a la parentsolu ye le. Anduŋ wo parentsolu ka loo le ka a fo ko ite le ye a samba naŋ de, ite le ko i lafita a la. So ntolu maŋ ɲiŋ kee loŋ. Wo ye a tara i naa kutoo kodoo ɲiŋ, i ye wo jeebuu le, i ye jikoo soto, i ye diŋo dii i la. Saayiŋ tuma la miŋ na problemoolu dunta ɲoo to, futuwo dunta ɲoo to, a bee tikita konoto. Saayiŋ niŋ diŋo taata complainoo la suwo kono, i lafita le ka diŋo waayisindi in a way miŋ ye a loŋ ko daal dindiŋo be a la time taa la le, puru niŋ futuwo banta a ye taa kewo doolu yaa koteke. Woto niŋ dindiŋo be wo futuwo ɲiŋ kono, niŋ kee doo be jaŋ, a nene miŋ reject janniŋ a ka futuu ite ye. A ye a loŋ ko wo kewo duŋ wo nene fanaŋ lafita le ka spend a ye. Woto wo la spending ɲiŋ, wallaahi a fanaŋ fisiyaata le. A lafita ka futuwo baŋ ka taa wo fanaŋ yaa. Lamoyi niŋ hakkiloo la de. Bii n na jina ɲimmaalu te jee de. Bii n maŋ tara programoo landi kaŋ kuu ke a diyaata n ɲe ɲaameŋ de. Bii n be a fayi kaŋ ne doroŋ, bari ali lamoyi, ali suulata minnu la jee, ali wolu tomboŋ. Minnu be laariŋ ɲiŋ futuu siifaalu kono, atolu ye a understand n ka miŋ fo. Suu kono maalaŋolu, wolu la musu sotoo be koleyaa la le. Doolu ka taa labaŋ musoo doo le futuu la, miŋ ye a loŋ ko daal wo maŋ ke i la taa ti, diinoo niŋ sawoo. I maŋ lafi ka ɲiŋ musu siifaa futuu. A maŋ ke ko musu siifaa fanaŋ, niŋ ŋa a fo wo ɲaama ko musu jawoo le mu a ti, hani de. Komiŋ type category. Kewo fanaŋ ka lafi le musoo siifaa miŋ a ka lafi a la, a ka a loŋ ne. Kewo doolu labanta ka musoo siifaa doolu futuu Afrika. I faŋolu ye a loŋ ko ɲiŋ wallaahi, ɲiŋ just ŋa a futuu le doroŋ. Bari nte ka lafi musoo type miŋ na, wo maŋ ke ate ti. Bari i bulata musoo doolu le nooma, i maŋ soŋ ka wolu futuu, i ye a moyi ko maalaŋolu naata a samba. Because no, bii moo, jaraboo, haboo, kodoo. I ka family je le. Fuwaariyaa ye duŋ kono to, fo labaŋ dimmusu wuluwo saayiŋ a ka ke businessoo le ti. I ka i dimmusoolu soso le ka a fo a ye batu foloo, futuwolu saayiŋ i buka baraka de. I ka i kuu, i baamaa la kumoo moyi, i faamaa la kumoo moyi, i la alifaalu la kumoo lamoyi. Dimmusoo ye tara siiriŋ, niŋ kewolu ka beŋ a yaa, a ka kewolu jiibee, jumaa le ka mobile kutoolu dii a la, jumaa le ka a bula motoo kono ka a fintindi, jumaa le ka kuu diimaa le ke a ye, jumaa le ka a samba siimaŋo la. Niŋ a ye a loŋ ko ɲiŋ kewolu fanaŋ fisiyaata ɲiŋ kee doolu ti minnu bee bi jaŋ, a ye a faŋ duŋ wo bulu kono because of vanity. Naafuloo. Bari bii a te baayi la. Bari futuu naafuloo mu 3500 ti koridaa jamaa kono, Gambia. Family buka soŋ ka futuu naafuloo saŋarindi dimmusoo kunto baake de. Family doolu bi jee wolu ka a ke le 16,000. He, niŋ ŋa ɲiŋ fo n hakkiloo ka jamfa. Billahi wallahi tallahi. Billahi wallahi tallahi, haboo jaraboo. Ka family, ka kewo kuntu. Ka lafi ka taa i la koridaa sutura wo la, ka i la koridaalu dadaa wo la. N ka kuma kuwolu la. N ka kuma kuwolu la jaŋ, ali lamoyi. N hakkiloo ka jamfa. Bari Ala dammaa. Billahi. Ala dammaa, wo le ka foroo la keloo ke. Insha Allah. N be tara la jaŋ ne buŋolu kono be faji kaŋ dulaalu to. Because ɲamoolu le be joo kaŋ. Juloolu le be joo kaŋ. Ala buka i batu fo ɲaato. Saayiŋ Ala mu dindiŋo le ti. Niŋ i maŋ a ke kuu, a ka i koki le. Ali maŋ na ɲamoolu joo la. Bii i ka tara suwo kono le faŋ, i ye lafi musoo futuu la. Bari saayiŋ sotoo te ite bulu. Ite maŋ feŋ soto. Ite buloo maŋ i koo beŋ. I ka a fo dimmusoo le ko, n ko, ɲiŋ mu fuwaaroo le ti, ite mu fuwaaroo le ti, fentaŋ fuloolu buka ɲoo la haajoo jaara. I ye a loŋ mu toolee le ti, fo ite maŋ i ɲoŋolu je. Ite ɲoŋolu, bii niŋ ite faŋo, ite mu musoo ti, i teeroolu be moto baalu borondi kaŋ, i la moolu be tubaabuduu. A la keemaa be tubaabuduu. Wo ka i convince le, ka i balaŋ, ka i futuu ɲooyaa, ka futuu suu kono maalaŋ. A ka koleyaa. Musu jamaa be Afrika, i futuuta maalaŋolu le. So, puru i ye musoo soto suwo kono bii, miŋ be futuu la suu kono maalaŋo ye, miŋ maŋ ke tubaabuduu maalaŋo ti, a maŋ siyaa de. Dantaŋ ne be jee. Bari ite maalaŋ kaari i ye musu fuuriŋo le futuu naŋ, i maŋ a understand. Because muŋ ne mu, i ye musoo miŋ futuu, niŋ a ɲiiɲaata le, a barakata le, a beteyaata le, muŋ ne ye a tinna ite ye a tara jee? Fo ite ɲinata ko kee jamaa le ite se a baŋ jee? I ye wo kewolu nakari because muŋ ne mu, a si ke noo ite la sotoo niŋ i la reactionoo foorita ka tambi wo le ti. So i ye kuwo read ite la karoo la ɲaameŋ, i ye miŋ je wo to aniŋ expectationoo, wo le ye dimmusoo dii i la. Bari jamaa baa be siiriŋ i maŋ soŋ ka futuu. Ali i jiibee feŋ mee maŋ ke. Muŋ ne ye a saabu ɲiŋ maŋ soŋ futuu la? I ɲanta a loŋ na le ko soŋo le be a la. A ka baluu kodoo le la, a be kodi kuwo le to. A daa te moo kende ɲinoo to. Niŋ a daa be moo kende ɲinoo to, moo jelu le ye a ɲini, a ye i baŋ ka futuu? Niŋ i ko i be diyaamu la, i ko haa, i ye a loŋ, saayiŋ futuwo i buka roos. M baadiŋ, wo nteŋ tooɲaa ti. Musoo bala jaatoo jiibee feŋ maa maŋ ke, muŋ ne a maŋ futuu? Soŋo le be a la. Muŋ ne a ye a tara jee? Soŋo le be a la. Maalaŋ jamaa taata musoo futuu, wo musoo ɲiŋ, ite ye musoo ɲiŋ muta moo cinq cinq musoo le ti. High profile musoo le ti. Musu sexyriŋo le mu a ti. Muŋ ne a ye a tara jee fo ite ye a futuu? Soŋo le be a la. Bari i be i la futuwo kono ɲaameŋ, ite ye wo je le. I ye a loŋ ne. Samba Dee be kuma kaŋ ne. Bari i la futuwo kono jiibee. I ye taa niŋ i hakkiloo la. N na nomba be n na page to. I ye n call. I ye a fo n ye ko Samba Dee ka miŋ fo, i futata wo le to. I maŋ dasa a la, i ye a maa le tak. I ka miŋ fo, i ye a loŋ ne. N na nomba be n na page to. Musu kaari ɲiiɲaata, ite le ye a futuu. I start-ta celebrate la ko finally, nte le ŋa a futuu. N dunta jee tumoo miŋ na, hayi, nte maŋ mee jee to. I te mee la jee. Wo dammaa dammaa ɲanta i karandi la, muŋ na i maŋ mee musu kaari futuu tumoo to? Kabiriŋ i be a futuu la i maŋ mee. A maŋ mee. Family le ɲoo je le d'accord-ta ko futuwo siitita. Muŋ ne ye a tinna futuwo siitita? A maŋ mee, i faŋ ɲininkaa. A ɲiiɲaata, thank you. Musoo ɲiŋ beteyaata, thank you. A ye musoo loosii, thank you. A fulaŋo loota daa wo daa, a be loo la jee le, thank you. Muŋ ne a tinna ite ye a tara jee? Family ye daajika le soto, ite maŋ miŋ loŋ. Bii felenti i be bataariŋ. Hani family maŋ i daani kodoo la, i ka i la reactionoo je ɲaameŋ, ali la futuwo janjaŋo la, i ka a loŋ ko kat ɲinnu jarabita le. Samba Dee buka moo neŋ de. Nte, miŋ be keriŋ ka wo le fo, niŋ ŋa a fo a ka moo doolu disturb le. Tooɲaa fo baa, i be suutoo sii noo la le, moo te i la daa konkoŋ na ka a fo i wuli. Niŋ i ye a bula a ka a dundulaa loŋ ne. Kumakaŋo i be a bula la a ka a dundulaa loŋ ne. I faŋ ɲininkaa, ite le mu maalaŋo ti. I be tubaabuduu jaŋ, i ye musoo futuu Afrika. Fo moolu le meeta saabaŋ jee. Muŋ ne a maŋ taa wo to? Ite naata, ite ye a futuu. Muŋ ne ite ye a tara jee? Bari a siita futuwo la kabiriŋ muŋ tuma, A maŋ soŋ futuu, niŋ i ko i be diyaamu la ko a ka Ala le batu. Haa, niŋ i ko i be diyaamu la ko, haa, i ye a loŋ nte mu feŋ ke ti. Soŋo le be a la. Woto soŋo be family la. Niŋ family maŋ soŋo soto, musoo le soŋo soto. Bari ɲiŋ dulaa fuloo to problemoo te sutura la. Saayiŋ i be family la reactionoo le jiibee la, la futuwo janjaŋo la. I ka muŋ ne sunkaŋo tara jee, jaraboo. Woto i ye musoo bala jaatoo faŋo jiibee. A daa jikoolu to, i ye jee jiibee fo jaraboo ti jee. Niŋ jaraboo te musoo bala, a be family bala. Niŋ jaraboo te family bala, a be musoo bala. A buka kari noo. Ali a bee korosi. Ali a bee korosi. Saayiŋ pour ka moo barakariŋo soto, a ka koleyaa le. Ka beŋ family barakariŋo fii, a ka koleyaa le. A siyaata baake saayiŋ minnu barakantayaata. Ali ŋa dimmusoolu ɲiniŋ. Bari saayiŋ Ala ɲaasilaŋo ti jee. Saayiŋ ka rich musoo la karoo la, i be i diŋo waafi la le. Niŋ i be a waafi la, futuu naafuloo, i be wo ke la ɲoo kesoo le ti, ko i ka siisee kenkeŋ na ɲaamiŋ. Siisewo kenkeŋ. Wo be ɲaadii le? Futuu naafuloo daŋo dooyaandi. A kooma i ye yankankatoo landi jee to. Wo be ɲaadii le? Niŋ futuwo sitita, i ye react. I keemaa. I ye react. I dimmusoo keemaa. I ye react. Ka i la problemoolu domaŋ domaŋ samba naŋ, ka a laa i bitaŋo koto. Woto i ye a dii i diŋo la, i diŋo ye a samba i bitaŋo ye. Woto niŋ i ye a dii i diŋo la, niŋ a lanna tambita, i diŋo keemaa be a feel la le. A be wo le ɲaama, wo le ye a saabu niŋ i be a, ali i ke kuu atolu maalaŋo miŋ la, ka taa musoolu futuu Afrika. Kana musoo je internet a be koyiriŋ wo ɲaama. Kana musoo bala jaatoo jiibee internet wo ɲaama. Ite maalaŋ kaari ŋa a miira ite le beteyaata. Bari waatoo doo bi jee duniyaa kono pour moo kende fuloo le beŋ a ka koleyaa baake. Moo fuuriŋo, wo le ka moo kendoo attract noo. Niŋ ite mu kewo ti, i be tubaabuduu jaŋ, i mu maalaŋo ti. Musu fuuriŋo, miŋ ye a loŋ ko daajikoo be a la. I maŋ daajikoo miŋ loŋ, woto a la family ye daajika jawoo soto. Wo musu fuuriŋ jamaa le ka kee kendoo le attract. Duniyaa be wo ɲaama. Kuu kendoo, kuu fuuriŋo le ka a attract baake. So ite maalaŋo niŋ i maŋ futuu foloo, janniŋ i be futuu la, futuulaalu ɲininkaa minnu ye musoolu futuu Afrika, aniŋ i la musoolu niŋ i la family be itolu koto ɲaadii le, ite maalaŋ kaari. I ye a loŋ, i ye karaŋ jee to janniŋ i ka taa musoo futuu. Billahi, wallahi, tallahi. Musoo doolu bi jee, i nama na futuu le, i ye mobileolu le saŋ i ye, a garaawuriŋolu. I ye i samba taamoo la, miŋ be komi yaara yaaraŋo banku doolu to Afrika, woto ka i samba siimaŋolu la, woto ka family la korjetolu faliŋ, woto ka fensoolu loo, woto buŋo le boyita, i ye family buŋo loo, woto simentolu feŋolu bee saŋ ka a dii family la. I ye maalaŋo la reactiono je, i ye dimmusoo dii a la. Niŋ maalaŋo niŋ dimmusoo datita sonkoo la doroŋ, a taata a ye a fo, dimmusoo taata a fo a baamaa ye ko, haa, ɲiŋ maalaŋo de, haa, feŋketa ne. I ka dimmusoo baamaa moyi le, a ka muŋ ne fo? N ko ite le ye ɲiŋ kewo samba naŋ, ntolu maŋ ɲiŋ kewo loŋ. Ite le ko i lafita a la. Wo ye a tara muŋ ne, family starta ka fiŋ, ka i sisoolu kono dibindi. Yeah, kewo doolu maŋ lucky ka moo kendoo soto miŋ bota naŋ family kendoo kono. I niŋ dimmusoo ka sonka le faŋo. A ye i la kuwolu transfer. I ka a je moolu ka comment. A baadiŋolu. A bota minnu bala. Ɲiŋ kewo, ntolu maŋ ɲiŋ loŋ. Ite le ye a samba naŋ de. Ntolu wo maŋ a loŋ de. Ite le lafita, ite le be jee. So ntolu te kuma fo noo la jee. I ka a soso. I ɲanta a understand na ko kewo doolu be laariŋ wolu kono. Niŋ ali be musoolu futuu la, ali i ke kuu i to. Niŋ ali be musoolu futuu la, ɲiŋ Afrika musu jamaa bi jee. Niŋ i ko a bee, doolu be disturb la le. N be a fo la doolu. Bari dantaŋ, i nama na musoo futuu la i ke kuu. Minnu faŋolu ye wo musoolu futuu i be Afrika, ali i ɲininkaa i la futuu buŋ kono be ɲaamiŋ, niŋ a maŋ a faŋ sutura. Niŋ a ye a fo, i be ji foofu la le faŋ ka musoo futuu Afrika. Because muŋ ne, jaraboo niŋ haboo. Jaraboo niŋ haboo. Yes, jaraboo. Niŋ n bota wo to, n bi taa la muntolu to. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka musoolu bondi naŋ Afrika ka a samba naŋ jaŋ, woto i ka i keemaalu bondi ka i samba naŋ jaŋ. Dukare ŋa i maanene, a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. N maŋ a fo i kana i la musoo samba naŋ jaŋ de. Bari i ke kuu kende ke, maalaŋ kaari. Dukare, a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. I la musoo, wo hani a ye somebody appreciate, bii a be somebody against la le. Because a be a fo la ko, haa, somebody ka miŋ fo, you know, waati doo a ka nte la programme ka appreciate, doo bi jee buka appreciate. I don't care about that. I care about you, maalaŋo. I kana i la musoo samba naŋ jaŋ wo ɲaama. I la musoo, i bata foloo, sanji 500 woto 6 landi, a bula a ye Afrika. I ye a daajikoo korosi. I niŋ a ye dimbaayaa. A ye loo, a ɲanta loo la daamiŋ. I ye a daajikoolu korosi. Kuluubaliyaa daajikoo, i ye a futuu le a maŋ mee. Kuluubaliyaa daajikoo korosi. Jamfaa daajikoo korosi. Hadume daajikoo korosi. Daakandi daajikoo korosi. Fammuta daajikoo korosi. A bee tuu korosi a bala. I ye a sindi jee to. Niŋ diŋolu sotota, a ye wuluu jee to. A ye sii jee to. Ka musoo kapari kaparitoo korontondi ka a samba naŋ tubaabuduu jaŋ, kana a ke. Niŋ doolu sembeta, i ye koo sembe kayitoolu soto. I ɲaa ka bula kee fuuriŋo doo la, nuŋ musoo kuu buka diyaa i ye fo moo fuuriŋo. Niŋ i ye a samba naŋ jaŋ, niŋ a ye kayitoo soto, a ye a koo sembe. A be a kuŋo duŋ na doroŋ. Niŋ i ye a yabu, a be i yabu la le. Because a ye a loŋ ne ko a sembeta le, a ye a koo sembe le. Be pare a be tooŋ na le fanaŋ, a ye taa wo kewo yaa ɲaa ka miŋ je. Niŋ i niŋ a la futuwo, anduŋ futuwo mu muɲoo le ti, buŋo kono deteta baake. Niŋ buŋo deteta luŋo miŋ na foɲoo maŋ soto, a be a tayi la le, a ye finti a ye taa kewo doo la buŋ kono. So a be wo le ɲaama. Ali ŋa n kee kuu, moo kendoolu le ka faliŋ jaŋ. So ite la musoo, how so that is perfect? How so that moo loŋ miŋ ye a loŋ ko daali a kuluuta le? Hani a kuluuta, ite le ye wo loŋ jee, bari i batu foloo. Hadamadiŋo kana koronto. I kee kuu de. Anduŋ miŋ na m be diyaamu la musoolu fanaŋ na, minnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu jaŋ. Atolu minnu ye a loŋ ko daali ali be kewolu bondi kaŋ naŋ Afrika. Gambian kewo mu janfantuŋo le ti. Gambian kewo, jeenoo le diyaata a ye. Gambian kewo maŋ serious. A kontinte le ka jii fo duuma. Haa, a kontinte le ka jii doo. Maŋ serious, faniyaa diyaata moo le ye, cheating diyaata, anduŋ niŋ i ye kewo bondi naŋ Afrika, i ye a samba naŋ jee, i be regret la le. Musoolu ye wo tara jaŋ ne, i taata kewolu bondi naŋ Afrika, ka i samba naŋ tubaabuduu jaŋ. I ka taa ka Gambian kewo cika naŋ ka a samba naŋ tubaabuduu jaŋ. Programoo dati dulaa ŋa muŋ ne fo? N ko African kewolu be musu ɲinoo la le, i be reject la le. Because muŋ na a be Afrika le, i ka taa i diŋo dii maalaŋo la. African kewolu be buloo kosi kaŋ ɲiŋ wo dulaa to. Because i ko Samba Dee ka tooɲaa le fo. Bari niŋ n naata to n ko ali kana kewolu bondi Afrika ka i samba naŋ jaŋ. I naa ye to n ko taa, a kana wo dulaa siifaa fo. Nte mu Samba Dee le ti. Kana kewo bondi naŋ Afrika ka a samba naŋ jaŋ. No matter how good he is, niŋ i ye a samba naŋ jaŋ a be tiɲaa la le. No matter how good she is, niŋ i ye a samba naŋ jaŋ a be tiɲaa la. Gambian kewo niŋ i ye a samba naŋ jaŋ a ka tiɲaa le. Anduŋ Gambian kewo miŋ ye a kanu baake, a ka wo le yapu. Janniŋ ite be kewo samba la naŋ tubaabuduu jaŋ, i maŋ i teeroolu ɲininkaa, i niŋ i keemaalu janjunta ɲaameŋ, niŋ i ye kewolu samba naŋ jaŋ. Niŋ teeri kendoo be i bulu, a be a fo la ko please, nte taa be n bulu jaŋ ne, n na buŋ kono a be ɲaameŋ ŋa wo le loŋ. Bari bii musoo, niŋ i ko a ye ko kana i keemaa samba naŋ jaŋ, kana a bondi Afrika, i ye a samba naŋ jaŋ, a si taa miira komiŋ ko maybe ite jamfa jaŋ kanoo, a lafita i daakaa wo le kono. Wo ye a tara a maŋ ke wo ti. Musoo doo si a fo i ye ko please, i niŋ i keemaa loŋ, m maŋ lafi ka comment jee baake. Because niŋ n comment, i si taa miira komiŋ m maŋ lafi i la futuwo la. Bari tooɲaa fo a ye. Gambian kewo, i ye a bondi naŋ Afrika, bataa le be kuluu kaŋ jee to, niŋ i ye a samba naŋ jaŋ, niŋ a taata fo a konoo faata, a setulta, a ka i yapu le, a ka i fuck off le, a ye musoo doo dundi naŋ. Ali kana i samba naŋ jaŋ, ali i tu jee to. Bari i jiibee, wo le mu, bari ite musoo, ite maŋ advantage soto, ite disadvantage le soto. A be i konomaa la, i naa i wuluu jaŋ. Niŋ ali i foɲo ɲiŋ siifaalu le la. Losses be daameŋ, kana duŋ jee. Bari ali tardeta le, ali maŋ understand. Bari niŋ nte diyaamuta teŋ, niŋ bii bi taa, n kacaa Afrika jee to, Samba Dee ate le ka moolu korobo ka a fo ko n kana taa jaŋ, a ka a fo Gambian kewolu. A maŋ a fo doolu. Samba Dee n ka wo le fo, n ko niŋ kewolu maŋ baraka, a konti Samba Dee la. Bari ali ka tara tubaabuduu jaŋ ne, ali ka taa ɲuŋ naŋ kewolu la, ali ka i samba naŋ jaŋ. Gambian kewo ka muŋ ne guarantee? Ite si Gambian kewo guarantee noo? I be a guarantee la muŋ ne la? Wo Gambian kewo lafita miŋ samba la naŋ jaŋ, taa a la kuwolu kisikisi naŋ, a niŋ sunkutolu minnu ye a duŋ ɲoo bulu. Niŋ a nene futuuta le, a la futuwo banta. Ali a ɲininkaa, a taa a la kuwo kisikisi, muŋ na niŋ wo la futuwo banta. A ye kuu laa wo kaŋ. Ite tooleema Abidjan, i maŋ a la kuu kisikisi. I ko i ye a kanu le, i lafita a samba la naŋ jaŋ. Hani sunkutu kenseŋo faŋ, i ye miŋ laa sunkutolu kaŋ faŋ, a te baŋ. Ite ko i ka taa wo le samba naŋ jaŋ. I ye taa duŋ ɲiŋ suuta dookuwolu la, i ye taa duŋ ɲiŋ tilibula dookuwolu la, i ye taa kontrakoolu sign jaŋ, ka taa ka buŋolu taa, pour ka ɲiŋ kewo bondi naŋ Afrika ka a samba naŋ jaŋ. I ye a samba naŋ jaŋ. Wo laata musoolu minnu kaŋ jaŋ, i regretta wo kuwo la, ali te i ɲininkaa. Ite baŋ na America, kuu laata wolu kaŋ. Ate baŋ na Sweden, kuu laata wolu kaŋ. Ate baŋ na Angleterre, kuu laata wolu kaŋ. France, Spain, Holland, Poland, Switzerland, Denmark, a bee tu Belgium, ali taa dulaa, ali taa ali ye ɲininkaaroolu ke. Ka taa ka moo bondi naŋ Afrika ka a samba naŋ jaŋ. A musoo lemu, a kewo bee. Ali i bee kisikisi foloo janniŋ i ka moo naati naŋ jaŋ. Nte de n te a noo la de. Ka moo bondi naŋ Afrika ka a samba naŋ jaŋ. No, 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 nte te wo ke la. A maŋ possible. Nte daa te wo moo siifaalu kono faŋ. Wo groupe nte daa te jee. Walla n ko n daa te faŋ Afrika futuwo le faŋo to. Afrika futuwo niŋ n be a ke la. Woto musoo niŋ n be a cika la n be a sindi la jee. Ite la suwo kono nte be wo loŋ na le kendeke. Bari ka buranburantoo cika because of n benta internet le, ŋa futuwo siti, woto n just naata Afrika le, n niŋ i benta jee le to, ŋa kuwolu dugalante butuŋ deeta, ŋa i samba yaa, ŋa i introduce. Family doolu bi jee, wolu ka diiloo le set. Niŋ i ye a loŋ ko i dinkee kaari be jaŋ ne, i dimmusu kaari be jaŋ ne, maalaŋ kaari le naata, tumandoo wo be a taamandi la le. I bee ka i nuu wo la le, i ka a blackmail, i ye taa i ye wo futuu. Pour ite ye naa wo samba naŋ tubaabuduu. Niŋ i mu musoo ti, family ye i mooriyaa, ka i siti kendeke pour ite ye i dinkewo samba naŋ tubaabuduu. Niŋ wo dinkewo soota, niŋ a ye kayitoo soto tumoo miŋ na, a te ke noo, a ye i fuck off, a ye taa dulaa doo to. I ye moo jamaa le samba naŋ jaŋ. Minnu ye a loŋ ko daali wolu dinkewo, musoo le mu sababoo ti ka a bondi naŋ Afrika ka a samba naŋ jaŋ. I naata i ye wo jamfaa jaŋ. I taata. Family maŋ soŋ comment la wo kuwo to. Family faŋo maŋ soŋ ka futuwo ɲiŋ defend faŋo. Because a be i to le, a diyaata i ye le. I ye taa musoo fanaŋ cika naŋ jaŋ. Family kono a be bataariŋ jee to. I ko, haa, niŋ ŋa a futundi maalaŋo, tumandoo maalaŋo be a samba la le. I ye taa i ye wo futuu, i ye i mooriyaa kendeke. I ye naa musoo ɲiŋ topatoo. Moo doolu be i la musoo samba kaŋ naŋ jaŋ, i be i mooriyaa kaŋ ne, i mu toolee le ti. Moo doolu be i keemaa samba naŋ kaŋ jaŋ, i be i mooriyaa kaŋ ne, i mu toolewo le ti. Yes, because a maŋ koyi, i ka taa musoo samba naŋ jaŋ, i ye kewo samba naŋ jaŋ. A ye taa, a ye kayitoo soto tumoo miŋ na, a ye i fuck off. Because muŋ ne mu, family bataata le, moo te tubaabuduu jaŋ. So, i be lafiriŋ muŋ ne la, i ye a haanoo fo maalaŋ kiliŋ bulu, wo maalaŋo ye naa duŋ kayiti kuwo la, i ye naa ɲiŋ moo cika naŋ, i ye a samba naŋ tubaabuduu jaŋ. Firi kit niŋ a ye a koo sembe tumoo miŋ na, niŋ futuwo banta, wo ka a fere itolu la moo be kono ti jee, a te seyi noo la naŋ, because muŋ ne mu, saa a dunta tubaabuduu le. Niŋ n diyaamuta ɲiŋ na, moo doolu ka sa disturb. But n be a kaŋ ne de, n be diyaamu la le, anduŋ n be diyaamu kaŋ miŋ na, n maŋ moo too fo, n be diyaamu kaŋ daajikoolu la. Niŋ n soŋo te i la, i ka muŋ ne ka n faa? Niŋ n soŋo te ite la, i ka muŋ ne ka n faa? N ka miŋ fo, niŋ a ye a tara a maŋ ite maa feŋ na, i ka muŋ ne ka n faa? Wo le be jee. Ali a stop ka taa ka musoolu cika naŋ Afrika ka i samba naŋ jaŋ. Ali a stop ka taa ka kewolu cika naŋ Afrika ka i samba naŋ jaŋ. A beteyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a naata a ka tiɲaa le. A be wo le ɲaa, moolu minnu ye wo experience buka baŋ jaŋ, a siyaata keme kemoolu le be jaŋ. Musukundaa niŋ i taata a siyaata minnu ye kewolu samba naŋ jaŋ. Kewolu le, a taata la kodoo soto, a ka munta wulu nunkundi duwaa ye. Ite taata musoo bondi naŋ Afrika, i ye kewo saba bondi naŋ Afrika, i ka itolu bee topatoo a ye jaŋ. A ye a koo sembe, a ye futuwo bee twist and turn. A taata a futuuta moo doo ye. Be pare family ye feŋ a ka siti. Wo musoo hee naŋ bii, ite le keta sababoo ti. Kaayaa bee topatoo, ite le keta sababoo ti. Ka kuwolu bee topatoo family kono, family moo kiliŋ bee jaŋ, ite le mu sababoo ti. Because muŋ ne mu, i ye i use le. I ye i batu le fo futuwo sitita tumoo miŋ na rek, ite mu maalaŋo ti, i ye i pempeŋ. Ka i siti, ka i mooriyaa. Ka i pempeŋ, ka i siti, ka i mooriyaa. Puru ite mbaarimusu kaari taa, ok, ka naŋ kaari bondi naŋ suwo kono ka a samba naŋ, puru moo kiliŋ ye tara family kono. Niŋ i ko i be diyaamu la ko hatred. Ɲiŋ teŋ hatred ti de, because ŋa daajikoolu le loŋ. Gambianoo buka guarantee. Moo wo moo ye a loŋ ko i be jaŋ, i lafita ka taa ka musoo cika naŋ Afrika ka a samba naŋ, i la time taa. Moo wo moo be jaŋ, i lafita ka kewo cika naŋ Afrika ka a samba naŋ, i la time taa. Kana sapi ɲiŋ kuwolu kaŋ ka taa ka kewo bondi naŋ Afrika. Gambian kewo buka guarantee. Anduŋ Gambian musoo niŋ a taata fo a ye a koo sembe, a ka a ɲaa bula kee fuuriŋolu le nooma. Fo m maŋ ali loŋ. Fo ntelu maŋ atolu loŋ. Niŋ i diyaamuta teŋ de, i ka a fo le ko, haa, i ye a loŋ a ka diyaamu ɲaamiŋ teŋ de, niŋ a maŋ a fo doolu, wo ka moo doolu batandi le, a kana a fo doolu, a maŋ ke moo bee le fanaŋ mu jamfaalaa ti. N ko, hakkilimaa le ka sambadii lamoyi. Niŋ soŋo te ite la, i te sambadii bandi la ka a fo a ye kana a fo doolu. Hadamadiŋo. Wo le ye a saabu bii ka moo faŋ futuu ɲoo faŋ koleyaa le mu. Moolu bee keta fiŋolu ti saayiŋ, moolu bee keta dunta diboo kono. Saayiŋ puru moo ye baluu seneyaa niŋ karamaloo la faŋ, woto ka baluu fanoo la faŋ problemoo le mu wo ti. Moo bee keta noo domolaa ti saayiŋ. I faŋ bondi Afrika futuwo to. I faŋ bondi jee, minnu faŋolu dunta futuwo kono, n ko a je le. I niŋ family be ɲoo bayindoo la duuma. I niŋ family be ɲoo saboo la duuma. Haa, i ka taa moo doolu taata i faŋ bula Afrika futuwo le la. Musoo baamaa, woto kewo baamaa ɲoolu i maŋ i appreciate. Niŋ musoo baamaa maŋ i batandi a la problemoo la. Niŋ a ye a tara faŋ i ye musoo le futuu i ye a tu kooma. A baamaa fanaŋ, a ɲaa ye maalaŋo doo je, a lafita ka a diŋo dii wo la. Puru ka ite reject, because muŋ na i la sotoo la. I sa i ka wo le ke, i ka diŋ buusoo ke le ka taa dii moo doo la. Woto ka a je le a la futuwo duŋ ɲoo to faŋ, a faŋ ka comment ka a fo ko, haa, i ye a loŋ ite le faŋo ɲiŋ kewo loŋ, ite le ye a samba naŋ jaŋ, ite le ko i lafita a la, ntolu maŋ ɲiŋ loŋ a bota daameŋ, a feŋ ka diŋo ɲiŋ jifapundi. Jumaa le moo wo futuu siifaalu soto jaŋ? Wo le ye a saabu n ka a fo ali ye ko saayiŋ, moo kende ɲinoo be ɲaadii le, i ka wuli le i taa i siŋo la. I buka ɲini naŋ internetoo kono de. I buka sii wo ɲaama i ye a fo ko, haa, kaari le mu, i ko a beteyaata le, m batu ŋa taa je, i ko. Wo mu third hand information le ti. I faŋo ye wuli i taa first hand information le jante. Bari moolu be tara la bitiriŋ jaŋ ne, feŋ feŋ diyaata i ye taa, i ka taa waati wo waati ite ye moo wo moo je rek, i ko ite bulata, ite be bula la wo nooma. Ite ka musoo doo faŋ futuu i maŋ wo loŋ. Wo la background maŋ beteyaa. Wo faŋo daajikoo maŋ beteyaa. Bari m be tara la jaŋ wo le ɲaama. If you know the worst of internet, and if you know the damage of being with ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko, i ye a loŋ hadamadiŋo ka moo korosi le. Niŋ i maŋ korosiroo ke, doolu ye wo le ke. I kitita kuwolu kaŋ ne disappoint. Aniŋ ite be jaŋ, i be siiriŋ jaŋ, i ko ite te taa la Afrika, ka taa ka moo je, ka a futuu, ite be tara la siiriŋ jaŋ wo le ɲaama. Aniŋ i ka moo doo je a ka a faŋo daa diyandi jaŋ, a ka diyaamu fiyo, a ka beteyaa. Taa a la family kono jiibee. Niŋ any day taata, i ye i ɲaa kalaŋ kalaŋ je, i ye i jiibee rek, i be a reject la le. Bari komi bii moo lemu doroŋ, laaraŋo lemu, haa, woto m lafita musoo le la. Jaŋ musoo sotoo sooneyaata. Puru ka musoo soto sooneyaata. Bari fuuriŋolu le faŋolu siyaata dena kendoo ti. Ali be tara la siiriŋ jaŋ, ali ka taa niŋ bii n diyaamuta ko i kana moo bondi naŋ Afrika i ye a samba naŋ jaŋ. I si taa moo doo je miŋ ye a loŋ ko a lafita a keemaa ye a samba naŋ jaŋ. Woto a la musoo ye a samba naŋ jaŋ. A be a fo la somebody, bii wo ye n disappoint le, no. I ka ɲiŋ miŋ fo, fuck off, ite le maŋ a loŋ doroŋ, bari minnu be jaŋ, a laata minnu kaŋ jaŋ, wolu ye a loŋ ne. Minnu ye i la moolu bondi Afrika ye a samba naŋ jaŋ, wolu le si ɲiŋ fo noo. So nte la programme a ka doo maa le, a buka doo maa. So bii a be diyaa la miŋ ye, wo ye a understand n ka miŋ fo. Bari ite miŋ ye a loŋ ko i lafita ka struggle overstay be faa kaŋ jee to, i lafita ka struggle ka naa naŋ jaŋ, niŋ ŋa ɲiŋ kuma siifaa fo a ka kuyee. Ali a stop ka musoolu bondi naŋ jaŋ, woto kewolu bondi ka i samba naŋ jaŋ. Niŋ ali maŋ a stop noo, ali kana rush, ali a domaŋ domaŋ. I kana i ɲuŋ naŋ moo la Afrika ka a samba naŋ jaŋ wo ɲaama. A bula jee to 10 years, i ye a daajikoo jiibee. Because 10 years, niŋ i maŋ lafi i la futuu, jaŋ futuwolu ka taa 3 years i ye baŋ. 4 years i ye baŋ, 2 years i ye baŋ. Futuwolu minnu ye a loŋ ko i buka tambi 5 years la. Anduŋ ite lafita ka faa ɲiŋ futuwo le kono. I ka taa moo koo naŋ ka a samba within 3 years, i niŋ a ye futuu ka a topatoo puru ka a samba naŋ jaŋ. 15 good years landi ɲiŋ moo ye. A ye sii jee to. Anytime a pareeta puru a ye naa naŋ jaŋ. Niŋ ite pareeta puru a ye naa jaŋ, a bi naa la le. Bari i niŋ a ye futuu to, kaŋ kuwolu maŋ taa dulaa para, kati ye wuli mooriyaa la, ka i mooriyaa puru i ye a samba naŋ jaŋ, woto a ye i mooriyaa puru i ye a samba naŋ jaŋ. I be duŋ na, i be duŋ na, i be finti la, i be duŋ na ko ɲaamaatoo. I be finti doo la, i be duŋ na, i be duŋ na, i be finti la ko ɲaamaatoo. Fo i te taa domaŋ domaŋ na baŋ? Fo a te sii la noo jee to 10 years. Ali be futuwo la, a ye sii jee. Niŋ ite pareta, i be a samba la naŋ jaŋ. Bari kabiriŋ a ye i la musoo nakindi i bala, niŋ wo nta ka futuwo le tiɲaa, family doo bi jee ka futuwo le tiɲaa. N ko, technique le mu. Futuwo doo bi jee ka a handle noo le in a technique way. Technically, hani family faŋo maŋ waajabi baake, musoo doo le lafi ka jee waajabindi. A ye i la moolu kaŋ batandi jaŋ. Puru ɲiŋ kamma a ye a nakindi jee, a ye moo dandaŋ kuma de, a ye i la musoo, a katabatoo samba naŋ jee to. I la musoo nakindi jee to. I la musoo nakindi jee, ali ɲanta tara la ɲoo kaŋ jee to. Waati doo, niŋ a niŋ i baamaa be kacaa kaŋ, a ye a fo ko, haa, i la musoo bondi jaŋ, i ye a samba i niŋ a ye naki ɲoo bala, i ye a loŋ futuwo ali ka naki ɲoo bala, niŋ ali maŋ naki ɲoo bala, a buka diyaa. A baamaa be i soso kaŋ wo kuwo la, puru i ye i la musoo bondi Afrika, i ye a samba naŋ jaŋ. Muŋ na a ka i soso wo kuwo la? Aniŋ ite ye ɲiŋ musoo miŋ futuu, niŋ a ye a tara kewolu le be a ɲiniŋ kaŋ, ite le naata i lokita ka a futuu. Muŋ na ite ye a tara jee? I si a loŋ ko i be moo le batu kaŋ, miŋ fisiyaata itolu ti puru i ye i diŋo dii wo la. N be ɲiŋ fo kaŋ a be kuyaa la moo jamaa le de, bari nte, I don't give a shit about that. A tomaŋ domaŋ ka moo bondi naŋ Afrika ka a samba naŋ jaŋ. Kewolu faŋolu le wosita bee ti. Ka kewo bondi Afrika ka a samba naŋ jaŋ. Laa wala ta. Janniŋ i be wo faŋo ke la, i maŋ taa moolu ɲininkaa jumaalu le ye keemaalu bondi Afrika ka i samba naŋ jaŋ. Ali la futuu buŋ kono be ɲaadii le? Ite niŋ i keemaa be telefonoo kono. Kuwo doo bi jee a ka a dimi le de, a ka a kuburu le. Gambian kewo, woy, a jusoo sutiyaata. Puru a ye ite jamfaa, wo sooneyaata baake. I niŋ i keemaa ka sonka telefonoo kono, i maŋ a samba naŋ jaŋ foloo. I ka daajikoo doo je i la musoo la, i maŋ a samba naŋ jaŋ foloo. Wo te ite karandi la ka a je komiŋ ko ɲiŋ, m batu ŋa ɲiŋ kuwo paak foloo. N kana kidi ɲiŋ na kuwo kamma. I ye musu jelu le bi jaŋ miŋ ko keemaalu ye i jamfaa, anduŋ itelu le ye keemaalu samba naŋ jaŋ. Ka taa dookuwo la, ka kontaraakoolu taa, ka concrete, ka bambaŋ système kono puru government ye a je ko ɲiŋ musoo dansa doo la, a ye wo le ke. Wo ye i suuta dookuwo bee ke ɲiŋ kewo la kuwo kamma. Bari kewo jiibee a ka a disrespect a la buŋ kono ɲaameŋ. The person doesn't feel anything. This man doesn't feel anything. Bari ite ko ka ite ɲuŋ naŋ kewolu. Ali a stop ka taa kewolu bondi naŋ Afrika ka i samba naŋ jaŋ. Nte te a ke la de, niŋ nte musoo ti, nte te futuu la suu kono kewo de. Maybe i ye taa i futuu jee, a si ke noo Ala la sababoo le fanaŋ mu wo ti. Niŋ i ko i be diyaamu la ko kana a fo kewolu bee, tooɲaa la a maŋ ke kewolu bee ti. Bari soŋo be i la de. N na kumakaŋo, i disturb ta ɲiŋ kuwo la, soŋo be i la de. Soŋo be i la, because n ka diyaamu hakkilimaalu le. But of course, wo le mu ka ali mooriyaa, ntolu mbaari musoolu minnu bi jee, ali ye n samba forcé, wo le be jee. Woto niŋ ite mu musoo ti ko jee to, i ye i keemaa mooriyaa jaŋ, a ye i samba naŋ jaŋ. Wo le bi jee. Saayiŋ wo be jaŋ ne, ntolu mu diyaamulaalu le ti, activistolu le mu ntolu ti 100%. Moolu le be jaŋ to minnu ye a loŋ ko dali kanaalu i kana kulloolu fonte. Jamfaa laata moo jelu le kaŋ jaŋ, musu kundaa niŋ kee kundaa. Ka moo bondi naŋ Afrika, yabaate tiliŋ i ma jaŋ. A be Afrika a faŋ peesenindi, ka a faŋ kulundi. Niŋ i ye a samba naŋ jaŋ rek, sanji kiliŋ fula rek, a niŋ i ka defante ke. Wo defante because muŋ na a maŋ keeyaa, saayiŋ ko a dunta la a koo sembe le. Moo jelu le be jaŋ, ntolu mu diyaamulaalu le ti, problème jamaa le ka futa ntolu la jaŋ. Ŋa moo jamaa le soto minnu ye a loŋ ko i dunta wo problème le kono jaŋ. So niŋ wo information o janjaŋ, moo doolu ka disturb ko ma jee to. Niŋ i ko i be diyaamu la ko, i ka n hate le, i ka n iɲaani le. A stop ka taa moo bondi Afrika ka a samba naŋ jaŋ. N be wo le fo la as a best advice. I daa bondi suu kono futuwo to. Suu kono futuwo niŋ i be a ke la, futuwo ye daŋ jee to. I ye tara jaŋ. Niŋ i ye a soto, i ye a dii a la jee to. Niŋ i naata naŋ, i niŋ a ye sii jee to. Tubaabuduu jaŋ, niŋ i ye moo barakata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a samba naŋ jaŋ, a ka tiɲaa le. I ye kee jelu le samba naŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko n jikita le ko i barakata le, i naata jee i tiɲaata. Wo faŋ musoo le se wo fo noo, musoo miŋ ye a keemaa samba naŋ jaŋ, fo a tiɲaata le, fo a maŋ tiɲaa. Musoo ye a loŋ ne nte ka miŋ fo. Kewo miŋ ye a loŋ ko a taata a ye a la musoo samba naŋ jaŋ, fo musoo tiɲaata le, fo a maŋ tiɲaa. A ye a jiibee doroŋ. Ate be a loŋ na le. So, niŋ n be diyaamu la ɲiŋ na, miŋ te a noo la, wo le mu ntolu ti. Niŋ ite be a noo la, a ke. I ye i la musoo bondi naŋ jee, woto i ye keemaa bondi n ɲe, i ye a samba naŋ jaŋ. Niŋ i te a noo la fanaŋ, bo nte la de, because nte te a noo la de. Ka moo bondi n ɲe ka a samba, niŋ n be moo wo moo bondi la ka i samba naŋ jaŋ. Woto ŋa a miira i ye i konoo bee baŋ wuluwo la nte ye le, i pareeta. Wo de ŋa a loŋ ko silawo ka ite wo ye a kata le, because i ye a wuluu n ɲe le kendeke. Ŋa i ko ŋa i samba naŋ jaŋ, ŋa naa n na duniyaa complete jaŋ to. Ŋa naa n na futuwo fanaŋ complete jaŋ to. Bari ka a fo muŋ noŋ kabari kabari ite sunkutindintoo, woto ite kambandintoo, just futuu kutoo. Ŋa ite futuu parakati janniŋ saŋo be baŋ na, n ko n ka ite koo le, ka ite samba naŋ tubaabuduu jaŋ. Ka i samba naŋ tubaabuduu jaŋ. Jaŋ. Hani a tara i mu kewo le ti baŋ, m mu musoo ti jaŋ. N be wuluu la jaŋ ne to, i sii jee foloo. Bari i ye naa wo mooriyaa jiibee. I ye naa wo mooriyaa jiibee. A be kono, musoo le faŋo disadvantage, ka i konomaa, ka i bula i siiriyo to. Niŋ a meeta faŋ ŋa a fo ka ca ɲaadii loŋ, m batu ŋa sutuyaa i bala jee to. Because ite musoo, niŋ ite wuluuta jaŋ fanaŋ, i be a fo la ko n keemaa, n be wuluu la noo ɲaadii naŋ, n niŋ n keemaa maŋ tara ɲoo kaŋ jaŋ. M batu ŋa a dendendi naŋ jaŋ. Wo le musoo doolu ko itolu daa te Afrika futuwo to. Nte be diyaamu la bee la de, nte buka moo ɲaa kono jiibee de. N be diyaamu la bee la tout. Wo de ill or affection. N be diyaamu la bee la tout. Because niŋ ŋa a fo waati doo a ka diyaa i ye le, niŋ ŋa a fo waati doo a ye kuyaa i ye. Bari ite ko nte ŋa kuu diimaa dammaa fo ite ye. Woto n ka kumoo fo miŋ be diyaa la i tuloo ye. Wo be ke la noo ɲaadii le? Miŋ be keriŋ n ka wo le fo, damage n ka wo le fo. Wo damage ɲiŋ a kunoo fatiyaata le. Moo jamaa buka a taa noo. Niŋ moo wo moo bi jee, i ka taa musoo bondi naŋ Afrika, woto i ka kewo bondi naŋ Afrika. Futuwo sitata saayiŋ, i maŋ i batu, ɲiŋ ye wuluu Afrika jee to. Na, ite be jaŋ de. Dookuwo ke i koo sembe. Woto i ye a bula siiriŋ jee to. Fo i maŋ futuwo siti ɲiŋ kamma, puru ali taama. I ye futuwo siti ɲiŋ ne la, puru ali tara ɲoo bulu. Wo tara ɲoo bulu, bari i ka a fo le ko futuwo niŋ i ye a siti, niŋ ali maŋ tara ɲoo kaŋ, a buka diyaa. Wo mu tooɲaa le ti. Bari doolu bi jee sonta ka futuu i ye because i ye jikoo le soto puru ko ite be i taamandi la le. Niŋ kewo loŋ, fo musoo le te Afrika, muŋ na a maŋ i futuu? Bari because of maalaŋ musoo, a be wo le ɲini kaŋ puru wo ye a taamandi. Niŋ musoo loŋ, fo kewo le te Afrika. Kee jelu le be a ɲinoo la janniŋ ite ka naa? Bari ite naata i ye a tara jee to, niŋ i ko i be diyaamu la ko, haa, i ye a loŋ n ka Ala le batu. Bari muŋ na ite ye a tara jee, niŋ a tara musu kendoo le mu a ti? Fo wo kee doolu maŋ a la kendeyaa loŋ. Wo kewolu le ye a la kendeyaa je ite la ɲaa la. Wo kewolu le ye a la kendeyaa loŋ ite ɲaa la. Wo kewolu le ye ite saabaŋ jee. Bari muŋ na a maŋ soŋ wolu la? A naata a faŋ jindi ite bulu. Ite faŋo meŋ te i faŋ convince la, muŋ na ite ye a tara jee, ate maŋ taa? Niŋ i diyaamuta ɲiŋ kuwo la, a ka moo doolu disturb. Ali a stop ka taa moolu bondi Afrika ka i samba naŋ jaŋ. Tubaabuduu jaŋ. I ka moo fuuriŋo siifaa bee le je jaŋ. Billaahi wala tallaahi. I se baraka ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye moo bondi Afrika, niŋ i ye a samba naŋ jaŋ a ka tiɲaa le. Moo fuuriŋolu ndammaŋolu be n daa jaŋ ne faŋ fuuta ɲoo fee, sakantuma niŋ i ye moo bondi naŋ Afrika. Jaŋ mu moo fuuriŋ tundoo le ti. Jaŋ mu moo fuuriŋ dinkiraa le ti. Jaŋ fuwolu be jaŋ ne, fuwolu keebaamaalu ka daakaa jaŋ ne, fuwo wuluuta jaŋ ne to. Niŋ i ko i be wo fo la ko, a baŋ doo ye a la musoo samba naŋ jaŋ ne, a maŋ tiɲaa jaŋ. Hakkilimaa le ka sambadii la moo ye. Ali taa wolu faŋolu la buŋ kono jiibee. Musoo ye kewo naati bari i be stay-riŋ ɲoo kaŋ hani kabii. Woto kewo le musoo naati i be stay-riŋ ɲoo kaŋ hani kabii. Ali taa i la buŋ kono jiibee muŋ ne bi jee. Dimbaa domoo le be wo to. Diimaa domoo niŋ kumboo le be wo to. Fo ite fanaŋ lafita i la futuwo ke wo ɲaama. I ye moo samba naŋ jaŋ, diimaa domoo be ali la buŋ kono. Aniŋ kumboo. Fo ite fanaŋ lafita ka ke wo le ɲaama, i ye moo samba naŋ jaŋ, a suwo kono a ka i horoma. I ye a samba naŋ jaŋ, a ka i disrespect. Futuu jelu le bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i be wo alihaalolu to saayiŋ? Ali ka taa moolu koo naŋ ka i samba naŋ jaŋ. Niŋ i ko i be diyaamu ko opportunity tiɲaa. Ite maŋ wo opportunity tiɲaa de. Ŋa moolu le samba naŋ jaŋ minnu ye wo opportunity tiɲaa ntolu ye, wo le ye a saabu n ka diyaamu. Ali i foɲo ka taa musoolu cika naŋ Afrika ka i samba naŋ, kewolu cika naŋ Afrika ka i samba naŋ jaŋ. Moo wo moo be Afrika i ka a ko tubaabuduu fo i lafita taa la jee. Niŋ moo wo moo reject ko mu faniyaa le ti. Moo bee lafita ka naa tubaabuduu, niŋ i ko i be diyaamu la, i ye a loŋ nte ka miŋ soto jaŋ wo kaaɲanta, moo doolu rich-ta jaŋ ne, haa, moo doolu i ye a mee jaŋ ne, i maŋ taa tubaabuduu ko. Ite se wise sambadii sii. Jumaalu te wo hakkilimaa to kumoolu fo noo la? Ite se wo kumakaŋ kende siifaalu je ka i fo noo, nte buka miŋ fo noo, nte te miŋ fo noo la. M bee le wo loŋ, bari wo bee mu muŋ ne ti, fankoto bambaŋo le rek. I ye a loŋ ko niŋ suloo faata bantabaa to netoo la, sotoɲaa le te a la. Bantabaa to moolu be siiriŋ jee to, suloo ko ate faata wo netoo la, a maŋ lafi a la. A maŋ a loŋ a be a soto la ɲaamiŋ. So, ali moolu dahandi. Ali a stop ka taa kewolu samba naŋ, ka i bondi naŋ Afrika ka i samba naŋ jaŋ. A laata minnu kaŋ jaŋ, ali ŋa taa saatewolu bee kisi kisi ɲiŋ tubaabuduu saatewolu kono jaŋ. I be moolu tara la kiliŋ, fula, saba, naani, fo 10. Minnu ye a loŋ ko keemaalu le ye i jamfaa jaŋ. Taata musoo doo cika naŋ maŋ. I ye taa musoo doolu je miŋ ye a loŋ ko dali keemaalu ye i bondi naŋ Afrika le, kunuŋ i ka i faŋ ke kuluu dindiŋo ti. I ye a samba naŋ jaŋ a ka i disrespect. Futuwo ka duŋ ɲoo to. Niŋ a dunta ɲoo to, family faŋ buka react back. I ka a fo a le ko muɲi, sabari, ɲiŋ mu kewo, niŋ i ye a bula, a fenkete. I ka i faŋ pretending. Bari wo ye a tara niŋ futuwo faŋo janjanta faŋo, family faŋo waya. Wolu ka suutoo sii noo le, wolu buka suutoo sii noo baliyaa wo la. Wolu ka suutoo sii noo le. I ka m faamu, jumaa le beteyaata? A be safeeriŋ jumaa le baloo bala ko ɲiŋ musoo niŋ i ye a samba tubaabuduu a te i jamfa la, ɲiŋ kewo niŋ i ye a samba tubaabuduu a te i jamfa la? Jumaa le wo ti? Bari niŋ i ye a moyi ko saayaa te boori soto la, saayaa maŋ boori soto. Ate la only booroo fisiyaariŋo mu muŋ ne ti, niŋ i ye hakkiloo tu i buka faa juuna. Ali ali hakkiloo tu. Kana futuwo siti saayiŋ saayiŋ i ye rush futuwo ke, because 5 years saayiŋ n na musoo meeta Afrika le. Tikitoo kuntu i ye taa jee. Tikitoo kuntu i ye taa jee, muru naŋ. Haa, futuwo londa a ye, 15 good years londa a ye. A londa a ye, a ye wuluu jee. Niŋ i lafita ka i la musoo invite naŋ jaŋ, i be a invite la naŋ jaŋ ne. Bari i maŋ ke criminal ti, kayitoo be i bulu jaŋ, system-o ye i recognize le, i be i la dookuwo la jaŋ. Niŋ i lafita ka i la musoo invite, i be a invite noo la le, a ye naa naŋ. Because i meeta system-o kono dookuwo la le. System-o be i faasaa la le. Bari muŋ ne, i be musoo futuu la le, ka wuluu mooriyaa la, ka tu mooriyaa la puru ɲiŋ kamma ka a taamandi doroŋ. I be kewo futuu ɲoo la, kewo be samba la mooroyaa doroŋ, puru ka i ye a taamandi doroŋ. Musoo doolu ye keemaa samba naŋ jaŋ. Keemaa ye a loŋ ne ko kata jarita mooroo le la ka musoo ɲiŋ pempeŋ kende ke, puru wo ye a saamandi. Aduŋ kewo doolu naata jee, musoo ɲiŋ mooriyaa le. I ye a mooriyaa le, kabiriŋ futuwo sitita. Musoo doo naata jaŋ, a ye kewo mooriyaa le, a niŋ a baamaa kafuta ɲoo kaŋ, kewo ɲiŋ mooriyaa, puru a ye a samba naŋ tubaabuduu. Ali suturoo, ali maŋ suturoo mee la waayi. So, niŋ wo problem-olu tara fata fata, ite se wo loŋ ka tambi celebrity ti. Miŋ ka diyaamu public figure, ntolu ka diyaamu internet, i ye a loŋ problem jelu le futata jaŋ. A siyaata a te baŋ na. A siyaata a te baŋ na. Ali a stop ka taa ka kewolu bondi Afrika. Gambian kewo, Gambian kewo la kuwo koleyaata le. Gambian kewo liparoo le diyaata a ye, faniyaa niŋ jeenoo. Wo le diyaata a ye. Niŋ i ye a bondi naŋ Afrika, i be nimisa la le. Minnu bulata wo nimisoo ɲiŋ kono jee, i ye a ke kontoŋo niŋ a siimaŋo niŋ a daasaamoo ti, ka a ke bayoo ti, ka a kara ko ganilaa. A laata musoolu minnu kaŋ jaŋ, wolu ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Wolu saayiŋ wolu ye i bo Gambian kewo to le. Hani a tara i wuluuta Maka jaameŋo le kono faŋo. I honest-ta le, i tilinta ko bendaŋ kesoo. I te i samba la naŋ jaŋ. Wolu kijoo bota le. Wolu kijoo bota le. Afrika, ite faŋo miŋ be Afrika, i keemaa, i ye a muta muŋ ne la? I keemaa, i ka a muta muŋ ne la? I keemaa, i niŋ a la futuwo kono, i ye a muta kuu jelu le la jee? I ye a trust le. Anduŋ atolu dammaa be Afrika kono. Afrika be faraa kaŋ ɲaameŋ de. Kee jumaa le be a fo la a be tubaabuduu reject la? Niŋ i diyaamuta ɲiŋ na, a be moo jamaa disturb la, but I don't care. I don't care de, because a kewo ɲiŋ be kamfaa la. Kunuŋ a ka n support le ka buloo kosi n ye, ka a fo n na programoo diyaata le. Bari bii a be n against la. So niŋ i ye n against, wo te nte tereŋ na, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ali tereŋ na. Ali ɲanta a understand ɲiŋ kuu siifaa ti, a be kuyaa la home base semester le ko, overstay ɲiŋ. Ali be mee la jee le de. Ali ti naa jaŋ de. Da ngeen faa yàgg de. Waaw, waaw. Ngeen yàgg foofu noonu. Waaw, waaw. Doo leen fi ñëw de. Da ngeen faa yàgg nag. Ali i tu jee. I kana naa jaŋ de. I kana naa jaŋ. Bari billaahi wallaahi tallaahi, i te ɲiŋ kuwo loŋ noo la fo niŋ i ye moolu ɲininkaa minnu ye a loŋ ko i ye i la musoolu samba naŋ jee, woto i ye i keemaalu samba naŋ jee, i ye i jamfaa. Taa ɲininkaaroo la foloo janniŋ i ka react. Musoo doolu bi jee, niŋ i ye i samba naŋ jaŋ, woto kewo doolu bi jee. First karoo le kono. First karoo, second karoo, third karoo. 6 months, Gambianoo ka guarantee wo le la. Niŋ wo 6 months wo tambita, billaahi, i te a fo la ɲiŋ mu wo musoo le ti, woto ɲiŋ mu wo kewo le ti, n be faa kaŋ miŋ na kuwo la. Nte buka wo diyaandi de. Gambian kewo maŋ romantic. Gambian kewo le maŋ beetuu. Gambian kewo need foɲoo. Gambian kewo la foɲoo la needoo be muntoo la ka i kelendi le. Gambian kewo koleyaata le. N lafita ali wo le understand. Moo ti jee miŋ ye a loŋ ko daali ka a fo ko haa, ɲiŋ doo de wo le mu Gambian, better Gambian kewo ti jaŋ. I bee le koleyaata tuu. I ka ɲiŋ sambadiŋ miŋ je taa, a koleyaata le de. I te moo je la Gambia kono jaŋ i ye a fo Gambian kewo, Gambian kewo. Come on, man, i fanaa wayi. Aniŋ ali maŋ karaŋ ntolu la, nte maŋ a loŋ ali be karaŋo siiriŋo soto la muntoo le. I ye moo wo moo la buŋ kono jiibee, sunkutoo le mu wo, aniŋ a la kambaanoo, kewo le mu wo, aniŋ a la musoo le mu wo. Ali musoolu ɲininkaa, i la kambaanoo be i bulu ɲaadii, i keemaa be i bulu ɲaadii le. A be a fo la le. Billaahi wallaahi, wo mu m bee le ti tuu. Bari bii, ali ka tara siiriŋ jaŋ ne, niŋ moolu ka ali ke kuu, ali ka ali te moolu lamoyi la. Bari ali ka moolu la programoolu select le. Ɲiŋ programme doo wo diyaata n ye le, ɲiŋ doo wo maŋ diyaa n ye. A be wo le ɲaa. Fo a si ke wo ɲaa. Bari n ka miŋ fo rek, niŋ i disturb ta, i ye a understand ne Samba D ka miŋ fo. Niŋ i kamfaata, i ye a moyi le kat Samba D ka miŋ fo. Samba D ka kuu wo kuu fo, i ye negative soto a kuwo ɲiŋ to rek, i ye a moyi le, i tuloo le ye a moyi a ka miŋ fo. Kumakaŋo miŋ dunta kuŋo kono, kuŋ keŋo kono, billaahi wallaahi tallaahi, wo ka a understand ne miŋ fo. Bari moo fuuriŋolu be jaŋ, i buka a understand ko moo fuuriŋolu be Afrika le minnu ye a loŋ ko wolu te soŋ na ka futuu moo la barakoo aniŋ muɲoo niŋ sabaroo ye i sindi daameŋ sii wo to. Ite lafita muŋ ne la, kodoo woto ka taama, kodoo woto ka taama. Saayiŋ musoolu la kodi ɲinoo aniŋ kewolu la kodi ɲinoo, fo i si i faŋ dii moo le la miŋ ye a loŋ ko a be ɲaato le, niŋ i tawta fo i futuwo siti. I ka i mooriyaa wo le kono, i ye i muta tap. Niŋ i ye futuwo siti le, i ka access soto noo ka i mooriyaa puru i ye i soto tap. Haa, musu jelu le be Afrika, minnu be keemaalu mooriyaa kaŋ jaŋ puru i ye i samba? Woto ka keemaalu mooriyaa ka i siti fanturoo to. Moo jelu, i ye a loŋ ne n ka miŋ fo, ite m baariŋ musoo, i ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Wo le be siisoo kono, i hamoo niŋ wo loŋ ka taa mooriyaa la. Anduŋ doolu bi jee, wolu be mooriyaa ke kaŋ at this point in time. Kewo doolu faŋolu bi jee, musoolu soto jaŋ de, i niŋ musoo be ɲoo bulu jaŋ because i ye a loŋ ko a be tubaabuduu le. Maybe soboo le dunta i teema, kanu kuwo le dunta i teema, kewo ɲiŋ fenta wulita puru ka taa mooriyaa kuwo la. Puru ka ɲiŋ musoo mooriyaa, i ka i kuu baake. Kee wo kee, woto musu wo musu, a lafita puru i ye a samba naŋ jaŋ. Woto i sondomoo ka ɲiŋ na kuwo miira baake puru ka a samba naŋ jaŋ, i ɲanta a loŋ na le a be pempendiroo la kooma. Niŋ i ko i be diyaamu le ko kana moo la kanoo tiɲaa Samba D, kana soboo dundi n na moo la kuwo doolu to hani. N ka kuma kuu wo kuu la, kuutiyo ka a loŋ ne kat ɲiŋ kumakaŋo mu ntelu taa ti. Haa. A be wo le ɲaama. Aniŋ fanaŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ka tara kooma jee to. Wandi kewo be a la musoo bula kaŋ. Ite wo loŋ, i pareeta. I lafita ka taa ka a mooriyaa puru ɲiŋ kamma rek, puru a ye sawara ka naa ite kamma. Bari kewo doolu je ka faniyaa fo baake. Ite be musoo jamfaa kuwo to. I ka taa musu dooyaa, i ka i faŋ ke komiŋ ko like musu te ite bulu. I ka taa musoo dooyaa, i ka a tandi a la ko musu te ite bulu. Because i ye miŋ je wo bala, i lafita taa la jee to. Musoo ɲiŋ fanaŋ maŋ a loŋ ko musoo be ite bulu. I ka wo nukundi. I ka moo doolu je minnu ye a loŋ ko daali, i lafita le ka jamfaa ke. Ka taa musoo ɲiŋ, bari musoo ɲiŋ ye a loŋ ne ko ɲiŋ kewo de, n lafita a la le, bari a be tubaabuduu le. N batu niŋ n niŋ a nakita ɲoo bala rek, nte ŋa a mooriyaa. I ka taa i ka wandi kewo mooriyaa. Hani a tara a maŋ lafi a la musoo la. Bari i ka a je komiŋ ko niŋ a bota wo musoo bulu, janniŋ a bi taa musu doo jika la, n batu nte ŋa ɲaato kuntu jee to. I ka taa i ka a mooriyaa. N batu ŋa naa ɲiŋ kendiŋo fanaŋ je ke, i ye a loŋ ate fanaŋ mu fake le ti. Wo mooroolu le minnu ye a loŋ ko daali i ka moolu neenee internet. Yeah, hello. Hello. Yeah, hello. Hello. Yeah, hello. How are you doing? I'm doing good. That's good, you know. How's the family doing? Yeah, everybody is fine. Ah, that's very good, you know. So, yeah, today I wanted to go to send the money at the bank. So, yeah. Yeah, so one of my friend has to come here, but he wanted to go when he is going back, so then I should go with him, then I can continue to go to the Western Union. He's the one that I'm waiting, you know. Yeah. Yeah, so I will continue to go to the Western Union. Okay, no problem. Yeah, so how is it? Do you have the oil and that items that you're gonna work for me? Like, I don't know whether in Ghana, because Yes, yes, we have it in Ghana. Okay, what is it? What is the name of it? Let me check and call it for you. Okay, no problem, no problem. You can, if you have the picture, then you can send it to me so that I can know. Oh? Yes, so are you sure you can send it today? Because it's like the time is it. No, no, I will send it because it's the boy that I'm waiting right now. I'm expecting. If the guy is here, we're just gonna discuss something, and then when he is going, I will go with him, and then I will continue to go to the Western Union and send it. Okay, no problem, because it's 5 o'clock. Okay. That's why I'm asking. Yes, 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 yes. Here we will just close 6 o'clock, you know. So the guy will come, you know, within 15 minutes. Okay, no problem, no problem. So I will call you back when I'm going there, okay? Okay. Yes, yes. Thank you. Okay. I ye a je le, ɲiŋ fanaŋ mu scammer doolu le ti. Ɲiŋ ne mu internet maalamoolu ti tendiŋ ka moolu scam, ka a fo ko itolu ka kodoolu dii moolu la, itolu ka, like, ɲiŋ moolu maakoyi kayitoolu le taa ka moolu travelindi, nonsense lemu ɲinnu fanaŋ ti. Ŋa a fo le ali ke kuu ɲinnu fanaŋ to. I ye a je le. Itolu n ka i expose le bari i maŋ understand. But in the next 15 minutes, niŋ misaali fo a ye n call naŋ, woto ŋa a call. N be a fo la ko muŋ ne ye ite faniyaa diyaata ite. Ite baamaa bi jee, faamaa bi jee. Wolu faata, doolu kiliŋ be, a sekenoo kiliŋ faata i kono le. Woto i maamaɲolu faata jaŋ ne. I faata in a worst, worst problemolu le kono jaŋ. Saasaa jawolu kono jaŋ. Ite ka naa a fo ko ite be moolu la haajoolu le jaara la. Ite youth jelu le faŋo bi jee, miŋ ye a loŋ ko frustrate, i maŋ taama noo. Aniŋ ite faŋo ye a loŋ ko kati ite be bataariŋ ne. N naa bi naa jaŋ ɲiŋ na wala. Okay? So n ka miŋ fo ali ye wo le bi jee. Ali a stop why? Gambian kewo buka romantic man. Gambian kewo. Wallahi, ali te ɲiŋ naŋ bankoo doo moolu la. I ye a moyi le. Gambian kewo, ntolu maŋ a loŋ muŋ ne, Ala kuwo le jarabita ntolu la doroŋ. Bari ntolu la kuwo kay noo. Gambian kewo, minnu faŋo, aniŋ Afrika faŋo la futuwolu faŋo bee dunta ɲoo to. Saakantuma tubaabuduu jaŋ. Niŋ i naata tubaabuduu jaŋ faŋo, i ka a fo hani, ɲinnu maŋ beŋ jaŋ. Hani minnu faŋolu banta jaŋ faŋo a garawuta. Saakantuma minnu ye a loŋ ko ɲoo bondi naŋ Afrika. Moo faŋo niŋ moo ka beŋ jaŋ ne faŋ, futuwo ka garawu. Saakantuma i ye moo bondi naŋ Afrika. I ko ite ka naa wo le guarantee jaŋ. N ko, a futuu i ye a sindi jee, niŋ a be futuu la a futuu, i ye a sindi jee a banta. I ye miŋ soto, i ye wo le soto. Bari ka taa ka ɲoo koona wo ɲaama jee to, ka naa ka a fo ko, haa, i ye a loŋ, i niŋ i la musoo be beteyaa la ɲoo kaŋ. I niŋ i la musoo be beteyaa la ɲoo kaŋ. Of course, i be beteyaa la ɲoo kaŋ. Bari janniŋ a niŋ a la musoo be futuu la faŋo, kee jelu le naata? Kee jelu le naata? Because muŋ na a la time waste. Aniŋ bii musoolu i ka a fo le ko n lafita ka futuu le niŋ i be Gambia. I ka a fo ko haa, i ye a loŋ nte maŋ pare futuwo la foloo, nte maŋ wo plan foloo, futuwo maŋ easy, i ye a loŋ feŋke, i ye wo la ke, i ye suu kononkoo la time delay. Bari niŋ kewolu lemu a be tubaabuduu i ye bundaa yele wo ye, haa, nte ka Ala le batu. Maalaŋo i ko i ka Ala le batu. Suu kononkoo i ko ite maŋ pare foloo. I ka ɲiŋ ne fo i ye. Niŋ i be suwo kono i ka a fo nte maŋ pare foloo, i ye a loŋ nte n be karaŋo la, n lafita business o la, niŋ n maŋ wo soto a buka beteyaa, waati futuwo fanaŋ i bulu kenseŋo buka duŋ. I ka wo fo suu kononkoolu le. Bari maalaŋolu i ka a fo le ko, haa, i ye a loŋ nte ka Ala le batu. Ala doroŋ ka wo le batu, moo buka a faŋ futundi wo ɲaama. Ite maalaŋ fuuriŋo fanaŋ maŋ a understand ite ko niŋ a tara ate mu moo barakariŋo le ti, jika te a la. Muŋ na a be jee, muŋ na ite ye a tara jee? Muŋ na i ye a tara jee? Haa? Teŋ na a maŋ taa, fo ite dammaa le mu wo maalaŋ kendoo ti, miŋ ka musu kendoo suutee. Niŋ ate barakata le, ate taa fooroo to, woto a ka ate ka Ala le batu. Fo ite maalaŋo le niŋ Ala naata? Fo Ala maŋ naa noo? Woto wo kee doolu minnu ka naa, Ala te wolu kooma. N ko n ka ɲiŋ fakeness le fo. Ite fanaŋ moo fuuriŋo ka taa i ka a futuu, i ka a sindi jee to. Family ka naa i la problemoo fudoo bee jindi ite ye. Fo ite maŋ a loŋ i ka i batu jaŋ ne to. Because i ko i diŋo, i niŋ i diŋo bee wo le no ko kana tara moo bulu jaŋ de miŋ fisiyaata i ti de. I fisiyaata miŋ ti de. I be tara la moo le bulu, i fisiyaata, miŋ fisiyaata ite ti. Futuu kewo, kewo miŋ fisiyaata ite ti. Family jamaa ka wo le ke. Ali ka taa, ali ka ali faŋ bataa. Maalaŋ jamaa bi jee, i be bataariŋ i la futuwo kono le. I'm sorry. Ŋa niŋ ite fanaŋ kanata ɲiŋ futuwo kono, ite be fondi la Afrika futuwo la le. Because Afrika family dantaŋ bi jee, itolu le ɲiŋ futuwo bee koleyandi. Niŋ i fanaŋ kanata ɲiŋ Afrika futuwo kono, ite te futuu la Afrika koteke de. Ŋa a moyi ite be i ɲaa kalaŋ kalaŋ tubaabuduu le kono jaŋ. Jamaa baa bataata wo le kono jaŋ. Jamaa baa bataata wo le kono jaŋ. Ali a domaŋ domaŋ. Ali baadiŋmaalu ka diyaamu Samba de. Ɲiŋ maalaŋ doo de, miŋ ye n call naŋ de, ŋa a loŋ n bi taa ate Samba la TikTok le kono. Ŋa taa expose wo dulaa. Cause i ka n safee naŋ TikTok le la. Nte maŋ a loŋ why muŋ na n na kuwo jarabita ɲinnu ma. N bi taa ate expose la TikTok le, inshallah. Peace. A domaŋ domaŋ, i ka i la musoo samba naŋ jaŋ, i ka i kuu de. I be miŋ na, it's a wrong decision de. A domaŋ domaŋ, i la time te foloo de. Futuwo siiteta hani a maŋ sanji 2 sii foloo. Futuwo siiteta hani a maŋ sanji 3 sii foloo. Futuwo siiteta hani a maŋ sanji 4 sii foloo. Aduŋ futuwolu buka futa sanji 6 saayiŋ. A bee tiɲaa. Ite ye musoo futuu saayiŋ saayiŋ hani a maŋ mee foloo, i ko ite be wo samba la naŋ jaŋ. Ite niŋ kewo futuuta hani saayiŋ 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 a maŋ mee foloo, i ko i ka wo samba naŋ jaŋ. N baadiŋ, wa ali fanaa waayi. Ali a domaŋ domaŋ. N maŋ a fo i kana a samba naŋ jaŋ, bari i ka i kuu de, i be miŋ kuwo la taŋ, ŋa kisikisi baake niŋ i la kullaariŋo janjoo. Ali baadiŋmaalu ka diyaamu Samba de.